Okutandikaho ehururu egi omu kibiina ekirikubagaita kyete Cohera ningashi Church of Uganda Highest Education Leader Association, bakuru b'amatendekyero bari aha itendekyero erya West Ankole University omuri Sheema bahamize endagaano nibashoboorora oku ekigyendererwa n'okumaraho okushabiriza omu bajungu abarikwija na sente eziine obukwakurizo. Omukono aha kihandiiko ekirikutugaita aha nshonga egyo ey'okutandika Endowment Fund. Ahabw'enki twatandika enshaho egi? Twareeba ngu obwire bwahika tutandikye kukora aha ntunguuka itwe twenka tutagiire kushabiriza abajungu nari kureeba ab'aheeru kwija kutuyamba. Ahabw'okuba nk'oku tureebire abajungu baine ebintu byabo ebi barikureeba ebimwe tutarikwikirizana nabyo oshanga babijwanzya n'okuheereza sapooti. Ebyo ebya eby'abajungu abarikuha sente ababisaga titurikutukwataho tibirikutukwataho nabyo tibirikutukwataho itwe nitwenda ngu tusevinge esente zaitu tuzikozese oku turikuzenda bariya nabo abajungu bazikozese oku barikwenda ebyo n'ebyabo kwonka itwe titwine kakwate n'abarikuza ebisayaga. Omukago ogu obwahati yunivasite hamwe n'agandi matendekyero agarikurenga omuri ana agasayiningire endagaano Canon Dokita Paul Kakuuzaho, Director wa Education Services ahabw'ekanisa ya Uganda, nashoboorora oku omuringo gw'okuha ensigo buri arikutaho omukono aheebwa miriyoni 50. As the pioneer agency has already put in place 150 million shillings and this money is going to serve as a seed because we think that when we pool together money, institutions of Church of Uganda can be able to invest but also use this money to, um, to, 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 bo to be borrowed by other institutions. Professor Aaron Mushugyera ori mukuru w'orukiiko oru yashoboorora oku hariho ebindi bigyendererwa ebirimu okushomeseza busha ba lecturer otaireho n'abeegi okumanyana omu by'obwegyese. Association egi erikutugaita eine ebigyendererwa ebingi. Eky'okureeberaho, already twine abashomesa nk'aba Bishop Stuart University abarikushomera UCU. Twine enkoragana ei turikutaho okureba ngu twabaasisa abashomesa baitu kushoma batahaire tuition oku turikukyeta. Hariho n'okureba ngu abaana abu turikushomesa twabaha chance y'okwija bakamanya entwaza ya yunivasite eriya nari bagiire bashomera oku n'oku. Memorandum of Understanding nka Church of Uganda Family of Universities and Institutions erikwija kutuyamba kutungura institutions zaitu under our umbrella turikusevinga esente. Aba baine amatsiko kugira ngu okurabira omu mukago ogu bingi nk'okukora okucondooza okurikumara, okuhandiika ebitabo n'ebindi bingi omu bwire bukye nibiija kuhikwaho okuteganisibwa kuri kukye. Exchange visits ezo visits niziyamba okureeba bariya nibatwaza bata. Itwe twaba nitushomesa agriculture twaza bati bo nibatwaza bata twine eki twayega buri omwe okwega ahari mugyenzi we. Kandi n'abashomesa ku barikugaaniira aha bintu ebi barikushomesa oshanga bahaana obwengye. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa TAR West.